Allô? Oui. Ah, Shergute. Oya. Uno musi turaheza kweli nta kibazo. Yego. Sawa. Nyaruka. Reka ndamukorera akantu. Hapfutse yibagiye. Ugize ngwi. Karibu Sher, karibu. Stare. Hewe irungu ryari ryakwishe. Ryari ryanyishe kweli. Ashima hasi mwe mu nda shawe wanyiteguye. Sawa. Wewe mba mu nda ni birashe. Umenga ni warungu. Nishinda kugwe mu ndabu. Yesu ugize ngwi. Nishinda kugwe mu ndabu. Twari kubanza no kwicara ngaha. Oya, ibanze ndamutse Sher nawe. Nego basi. Sawa. Uraba byusume nguri imvubu. Ndashese unyorora no. Nta kintu nyima. Masani ni hatari. Oya ni mama wawe akiguhaje ko kigwana gushikana. Uretse nta kintu nyima Sher. Na uretse kata ni dog. Gusa je nagumye niyumvira ikintu kiwe. Nico kinanda uraze uko mu joro ndakwandikira mu gatondo ndakwandikira na saa sita ndakwandikira. Rero baza ko abantu batananuka. Jabyo bijeni. Ndiriza kugira ikintu kimwe. Burya harya ndinze ndakwambika iyo mpeta. Igare kumba ndagukunda. Ndabizi. Ne kudashaka kubinyereka. Nishinda bikoreke gute. Nene mu mutuma abantu baje hanze. Wowe hageregana reke kugutwara byarahetse. Oya yeshe ntarake. Maze kukwambika iyo mpeta mbeba iki harya numvise ngo umenga bavuze ngo ni parati. Mbe ni parati ni pariti. Mbaze mbari parati mbari pereti navyo. Nawe naco wafashe. Twese turi bihura mu twe gusa. None wewe ushobora kuja mu isoko ukagura ivoka utayihonjeje. Oya reka gutwenga baseriyeza tuvugisha ukuri. Urashobora kuja mu isoko ukagura ibiyoba utabihonjeje. Cyane kintu kimwe ntaragukorera ndakureka ko ndagukunda. Ariko ibyo ntaragukorera n'ukuri. Narinje kandi Se barihanganye ndirakwembare yaje. None kandi atutsa nababaye. Oya. Hajya byarahetse. Oya ntibaraduhezagire ihangane. Oya reka nabijya byabajya ngo bakozi b'Imana. Hajya tumaze kugira kajya kantu gusa tugashira ko ngaha. Dote. Yakagusa urabona ka aha tayari twarahejeje. Ahubwo mbwira tudaka. Oya nakandi kantu jewe nzi vraiment je n'ukuri mbabare bikwiye. Reka kuba musarisha. Shero mbabare n'ukuri jewe niwihangane gushika kuri mariage. Nukuri wihangane kandi warihangane. Je nk'ubu mwe muratanga mwebaza ko ibintu bitohinduka. Mwebaza yuko bikora n'izi. Nibiki. Rega mve mama je ntabwira je n'ukuri cyo mu jarana ne n'ukuri. bigenze gute? N'ukuri je. Mabuja kumbe mwaringa. Kumbe mwaringa. Bari ngahe nduru ni uno jendazi warabibonye twara jendazi kuri umukwe none iyo nduru ni ni party naramwambitse narayimwambitse ne oya twari ko turakina haba ko dushobora muri ko barakina n'induru yose jambo nawe acakina induru ahubwo ngira ni mama kuri umuhungu si umuhungu atagombye kwihangana njye ku munsi wa mariage je n'ukuri nje ndamuhevye n'ukuri oyumviriza ibyo ni bisanzwe adashaka kwihangana none twari ko turakina bisanzwe ntari ko nakimwe twari ariko nakimwe twari dukora jembe ni
ewe mana y'isi n'ijuru ivy'iki gihe biragoye abakwe mu nzu mana ni wenyine wo gutabara vy'ukuri abana b'iki gihe no kubasengera imana niyo yo gutabara vy'ukuri Kunuka share